นะครับพระราชบัญญัติการศาลฉบับใหม่ของรัฐบาลเมียนมาในขณะนั้นนะครับและหลังจากนั้นทั้งคู่พร้อมกับนักศึกษาอีก70 คนถูกตั้งข้อหานะครับอาญาหลายข้อหาและถูกจำคุกครับนั่นก็เป็นโปรไฟล์ของแต่ละท่านด้วยนะครับโดยลำดับนี้นะครับ and now we would like to for panelists support the stage for the seminar upon this topic human rights defender please give them a big warm welcome ขอเสียงปรบมือให้กับ4 ท่านนะครับWell, the seminar will last approximately 75 minutes, and then afterwards we'll have the floor for questions and answer session where we'll be joined by the 2 executives from MFTV International Thailand as well. First of all, I'd like to ask you all concerning the word human rights defender. What is actually the concept? Could you elaborate that? And at the same time, I would to learn more about the trade in this particular region as well. Thank you very much. Good afternoon, everyone. First, I want to congratulate my team for launching the annual report, and I'm glad that I can finally see that, because last time, unfortunately, I was not able to join the panel. Human rights defender, I think the best way, if you want to have a clear idea about what is the definition of a human rights defender, you go back to the 1998 Declaration on Human Rights Defender. The language is very clear, and it's really a simple definition. And I'm going to read a particular thing of the preamble that says that human rights defenders are individuals and associations contributing to the effective elimination of all violations of human rights and fundamental freedoms of peoples and individuals. So in other words, human rights defenders are people who individually or as a group, collectively, act to promote or protect human rights. So in terms of the regional trend, I think maybe first a general comment about the situation worldwide. I think we can see that human rights defenders are being under attack, not only in this region, but in many other regions of the world. We observe this pattern in a number of autocratic or repressive regimes, but we also see this pattern, in old and new democracies where freedom of expression used to be valued and protected. I think we see that at the moment in the United States, we see that in Europe, and obviously this is very concerning for us as an office. So what we see as a result of that, we see governments taking more and more drastic action against human rights defenders who stand against injustice, and those who are monitoring also sensitive human rights issues such as, for example, torture. So in Southeast Asia, we have been monitoring the development in recent years. We see a number of patterns, and I would like to chat with you today. First, we see a proliferation of legislation and restriction on fundamental freedoms. So it includes laws on NGOs, security, anti-terrorism, media, cybersecurity, and defamation. Often, the use of this law has led to the judicial harassment of activists, resulting in a chilling effect on the exercise of free speech. I'm going to give example here. Based on what we have observed in the region, it has been extremely problematic, in particular in Cambodia, in Malaysia, Myanmar, Vietnam, Laos, Thailand, and more recently, Philippines. What's concerning also is the frequency of this case, or judicial harassment. I can give you an example. Last Friday, the Department of Justice in the Philippines filed 3 cases against prominent defender Leila de Lima, who is the former chair of the Commission on Human Rights. Just yesterday, right defender Lena Andri was convicted by a court in Malaysia for organizing a private screening of an award-winning documentary on the final weeks of the Sri Lankan war, civil war. To go back to Thailand, on this particular pattern of judicial harassment,
Based on our report, and this is a conservative report, there might be more cases, at least 41 human rights members have been victims of judicial harassment since the coup in 2014. Many of them are human rights defenders working on community and land rights. Lawyers have been used by authority to file complaints against them. It includes criminal defamation under the criminal code. Also, they were charged for refusing to comply with authorities' orders. The Computer Crime Act also was. There were cases of civil defamation, sedition under the criminal code, violation of NTPO Order number 3/2015. Also, I want to mention in particular also the prominent cases of Kunju, Somchai, Phnom and Amchana, which I think also are illustrative of this pattern of judicial harassment at the moment in Thailand. Another pattern I wanted to highlight today that we see in the region is the worsening violence against human rights defenders. We see that happening in the world, and in our region, we have recent cases that I think are clear illustrations, such as the killing of Kemle in Cambodia and the killing of Ukoni in Myanmar as well. And it has been, I would say, even more concerning for human rights defenders on environmental issues. So according to the UN Special Rapporteur on Environment and Human Rights, John Knox, he said that every week, on an average, 2 environmental and land rights activists are killed in the world, and the number are getting worse. In 2015, Global Witness documented 185 killings of environmental activists in 16 countries, and in Southeast Asia, the Philippines is one of the most dangerous in the world for environmental activists, with 25 deaths in 2015 only. And I want to mention a few things here of friends of us who were killed in recent years in the region. In Indonesia in 2015, Pelani was murdered. Bill Kayon in 2016 was murdered in Malaysia. In Thailand, Paya Panroj was murdered in 2016. In Myanmar, Nauchit Padem, a Karen activist, was killed in 2016. And we have also cases of unfold disappearances. So we have a prominent case of Sombat from 2012, but also in Thailand, the case of Billy recently in 2014, and more recently the case of Den Kamlai in 2016. Obviously, they are very, very serious concerns. And on our side, I think it is critical for government to investigate this case and to bring the perpetrator to justice. However, our experience has been that there is a low level of accountability, unfortunately. And then to my knowledge, and my colleagues maybe can tell me if I'm wrong, but I'm not aware of any emblematic case in Southeast Asia that has been solved in the court of law. Not aware of any case. And we have a number of illustrations, prominent cases, the murders of Muni in Indonesia, Chilichea in Cambodia, and as well as the enforced disappearance of Somchai Nilapajit, which I think are powerful illustration of the failure of government to establish the truth and provide justice to the family of victims. But last thing I want to mention in terms of trends, I'm sorry for being a little bit long, is that we have also observed campaign of hatred against human rights defenders belonging to ethnic, indigenous, religious minorities, but also members of LGBTI community. And also another pattern we have documented in Thailand and also a number of other countries that women human rights defenders are often more at risk. Thank you. Okay, thank you very much for sharing with us the framework for this. You see the trends also in the region as well นะครับเวลาถัดไปนะครับผมเรียนถามคุณชาว่านะครับเดี๋ยวเราจะต้องเรียนถามถึงประสบการณ์ของการที่ถูกคุกคาม
ในบทบาทของนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนในประเทศเรารูปแบบการคุกคามนั้นเป็นอย่างไรครับขอเรียนเชิญผู้นำเสนอครับขอความสันติสุขต้องมีแก่ทุกท่านนะคะค่ะชนะนะหัวหน้ากลุ่มด้วยใจอะค่ะก็ทราบจากประวัติแล้วนะคะว่ากลุ่มด้วยใจที่ทำงานจริงๆแล้วเรามีการทำงานในเรื่องของการรายงานในการละเมิดนะคะก็จะเป็นรายงานเรื่องสถานการณ์เด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในความขัดแย้งนะคะแล้วก็รายงานที่เป็นก่อให้เกิดปัญหากับการปกป้องของสิทธิก็คือเรื่องของรายงานการละเมิดในเรื่องของการทรมานที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการพูดคุยกับทางกรมน.มีการประชุมร่วมกับกรมน.มาก่อนหน้าที่จะมีการเปิดรายงานนะคะคือเรามีการประชุมร่วมกันตั้งแต่ปี 2550 ถึงสถานการณ์การทรมานในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะว่ามีกรณีไหนได้อย่างไรบ้างเราต้องการที่มีการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำนะคะแต่ปรากฏว่ามีเหตุที่มีเหตุผู้ต้องสงสัยเสียชีวิตในค่ายทหารเมื่อปี 2558 ค่ะปลายปีทำให้เราตัดสินใจที่จะเปิดเผยรายงานเรื่องนี้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการมีความตายเกิดขึ้นในค่ายอีกต่อไปนะคะแล้วก็เป็นการทำงานเพื่อที่จะให้มีการเยียวยาผู้เสียหายในการทรมานต่อมานะคะซึ่งเรามีการยื่นรายงานให้กับทางแม่ทัพภาค 4 เมื่อวันที่ 8 มกราคมเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากทางเลยนะคะเราก็เลยได้มีการเปิดเผยรายงานสาธารณะในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ค่ะหลังจากวันที่ 10 กุมภาพันธ์ก็ทางแม่ทัพภาค 4 ก็ได้เชิญนัดไปพูดคุยนะคะในค่ายทหารค่ะก็มีการพูดคุยถึงทำไมถึงงานนะคะทำไมไม่คุยกันก่อนซึ่งเราไม่ได้ท่านทราบว่าเรามีการคุยกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่เกิดผลเราก็เลยต้องดำเนินการในเรื่องของการเปิดรายงานนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเรียกไปพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากเรามีการถึงประเด็นปัญหาในการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยกรณีของโรงพยาบาลไซรอแล้วก็ถูกเรียกไปพูดคุยอีกครั้งหนึ่งที่ค่ายวิทยาบริหารนะคะเมื่อวันที่ 12 ค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องของการจะแจ้งความดำเนินคดีในกรณีที่มีการการทรมานในพื้นที่นะคะแต่ก่อนหน้านั้นก็มีเจ้าที่ไปติดตามที่บ้านนะคะไปพบกับแม่พอดีไปที่บ้านที่ไรไม่เคยเจอเลยเพราะว่าไปทำงานข้างนอกค่ะก็มีแม่คนเดียวก็เจ้าที่ก็เลยได้คุยกับแม่แล้วก็มีการพูดถึงแม่ที่บ้านซึ่งแม่อายุ 75 ปีค่ะแล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นก็คือมีการใช้ Facebook นะคะก็เป็นเพจที่ใช้ภาพในทางไม่ดีเท่าไหร่นักในการกล่าวหาเราบอกว่าเราเนี่ยส่งเสริมการใช้คะแนนสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธลักษณะนี้ค่ะอย่างต่อเนื่องถ้าเราโพสต์ประเด็นที่เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเราก็จะถูกตอบโต้กลับด้วยการใช้ข้อความทาง Facebook ลักษณะนี้เป็นเพจที่จะออกเขียนบทความโจมตีลักษณะนี้ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการรูปแบบที่เขาใช้นอกจากจากการเลือกเพจหนึ่งนะคะก็นอกจากนั้นสิ่งที่เราทำกว่าก็คือผู้เสียหายที่เราได้มีการไปพูดคุยสัมภาษณ์หรือได้ข้อมูลของการทำงานที่เกิดขึ้นในภาคใต้ก็คือมีการคุกคามไปที่บ้านนะคะเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านเขาแล้วก็บังคับให้เขาเนี่ยพูดเพื่อที่จะบอกว่าเราเนี่ยพูดจาเกินจริงหรือว่าพูดจาตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับเขาอะค่ะซึ่งทำให้เราเป็นผลกังวลใจในการปกป้องเหยื่อมากกว่าค่ะอันนี้คือแล้วก็ต่อมาเนี่ยเมื่อถูกดำเนินคดีก่อนที่จะถูกดำเนินคดีนะคะก็วันที่ 15 พฤษภาคมก็มีการพูดคุยกับกรมน.เรื่องการแนวทางในการที่จะดำเนินการป้องกันหรือหาข้อเท็จจริงในรายงานอีกครั้งค่ะแต่หลังจากนั้นแต่จริงๆเรามาทราบภายหลังว่ามีการไปแจ้งความก่อนหน้าที่จะพูดคุยหารือกันวันที่ 15 พฤษภาคมแล้วนะคะซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าในการดีลกันเกิดอะไรขึ้นถึงไม่เกิดความเข้าใจนะคะแล้วก็มีการพูดจาจากทางหลายๆหน่วยงานของราชการในพื้นที่เพื่อให้เราเปิดเผยรายชื่อโดยอ้างว่าจะเยียวยาผู้เสียหายจากรายงานเรื่องนี้นะคะแต่เราก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าหลักประกันว่าความปลอดภัยของผู้เสียหายจะอยู่ที่ตรงไหนใครจะรับประกันเขาได้เพราะว่าหลายๆกรณีในรายชื่อเนี่ย
นะคะเพราะว่าเราบันทึกข้อเท็จจริงเรื่องของรายงานประมาณเนี่ยตั้งแต่ปี 2555 แล้วเราก็มีการทำแลเขาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านการให้การเยียวยาทางด้านจิตใจแล้วก็ทางสังคมทางชุมชนก็มีหลายรายที่มีเสียชีวิตนะคะซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเป็นการกระทำของฝ่ายใดเราจำเป็นที่จะต้องให้ทำมันคงปลอดภัยกับเขามากกว่านี้หรือในบางกรณีเนี่ยเขามีการถูกจับซ้ำมีการควบคุมตัวซ้ำเราจะต้องติดตามต่ออย่างต่อเนื่องนะคะการให้ชื่อเนี่ยเป็นสิ่งท้ายที่เราตัดสินใจที่จะทำคือไม่สามารถที่จะให้ได้จนมั่นใจได้ว่าเหยื่อจะมีปลอดภัยเพราะว่าจากตลอดปี 59 ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่มีความมั่นใจว่าเหยื่อปลอดภัยนะคะซึ่งกลไกถ้าพูดถึงคำว่า Human Rights Defender แล้วเนี่ยที่เป็นกลไกเรามองว่ากลไกการปกป้องคุ้มครอง Human Rights Defender คืออะไรนะคะในการดำเนินการในปี 2019 ที่เราพบเจอเนี่ยก็ขอบคุณทางกระทรวงยุติธรรมที่นำเสนอเรื่องของการให้หลักทรัพย์ประกันตัวหรือว่าให้การให้ความช่วยเหลือทางทนายความนะคะแต่เรามองว่าอันนี้มันไม่ใช่การปกป้องคุ้มครองนักสิทธิมนุษยชนนะคะนี่คือการเยียวยาหลังจากที่มีการดำเนินคดีฟ้องร้องแล้วเรามองหากลไกเป็นการปกป้องคุ้มครองนักสิทธิมนุษยชนที่เป็นไปได้เพราะว่าการละเมิดสิทธิเกิดขึ้นมันอยู่ภายใต้อนุสัญญาหรือสนธิสัญญาที่ประเทศไทยได้ไปลงนามนะคะซึ่งเมื่อประเทศไทยได้ไปลงนามแล้วนั่นหมายความว่ามีพันธสัญญามีหน้าที่ที่ปกป้องคุ้มครองคนในพื้นที่คนในประเทศที่จะไม่ถูกละเมิดตามอนุสัญญานั้นแต่รัฐได้มาดำเนินการคดีจับกุมคุมขังหรือกล่าวหาผู้ที่ออกมาบอกว่ามันมีการละเมิดโดยรัฐนี้นั่นหมายความว่ารัฐได้ละเมิดอนุสัญญาหรือสนธิสัญญานี้ด้วยแล้วในการรายงาน PPR ก็มีการกล่าวถึงการปกป้องคุ้มครองนักสิทธิมนุษยชนและมีการรับว่าจะดำเนินการอย่างดีใช่ไหมคะแต่ใน 2519 เรายังไม่เห็นแนวทางนั้นทางปฏิบัติหรือแม้แต่กลไกของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนตามซึ่งเราก็ยังไม่ได้มองเห็นว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้มีกลไกอะไรจะปกป้องและปกป้องสิทธิมนุษยชนเราต้องขอเรียนที่ท